All right. Thank you, Jacqueline, Serene, Elaine, and Danielle. Փառք Աստծո։ Չորս Պապիկեան քոյրերը, Տէրը օրհնած է Հովէլ եղբայրը, Մելինէ քոյրը, հինգ, վեց, եօթը հատ ըլլան, choir կը սկսինք միասին ընելը։ Ինչու չէ, Տէրը օրհնէ։ What a happy day. Այս է այն օրը, որ Տէրն ստեղծեց, ուրախանանք եւ ցնծանք անով։ This is the day the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. It's a good day. Ամէն կիրակի, որ միասին կը հաւաքուինք, արդէն Տէրոջը օրն է, տէրունական օր է, ուրախութիւնով միասին կու գանք, ցնծութիւնով Աստծոյ տունը։ Բայց մանաւանդ այսօր, Զատիկ, Յարութեան օր, այո, կրնանք շատ պատգամներ տալ, նիւթեր ունինք, օդը գեղեցիկ է, գարունը սկսած է, գարնան մասին գեղեցիկ պատգամներ, ինչպէս կրնանք տարին մեր առջեւը որ կայ, ատի ապրիլ, կրնանք Զատկուայ առթիւ տարբեր գաղափարներ կայ, հաւկիթներու մասին խօսիլ, ինչպէս անոնց մէջէն նոր կեանք կ'ելլէ։ Վերջերս լուրերուն վրայ, երբ Զատկուայ օրը դրած են, անոնք որ լուրերը մտիկ կ'ընեն, դրած են պզտիկ նապաստակ մը, որ կը ցատկի, ատի տեսաք։ Easter is the Easter Bunny։ Կրնանք նապաստակներուն մասին խօսիլ, ինչպէս կը շատնան, կ'աճին, կեանք կայ մէջերնին, բայց չենք ուզեր Զատկուայ պատգամը չէզոքացնել, ասանկ ջրել, պարզ դարձնել։ Այսօր մեծ պատգամ մը ունինք, գեղեցիկ պատմութիւն մը ունինք, որ կ'ուզենք իրարու պատմել։ Առաւօտուն անոնք որ կրցան Verdugo Victory Park կամ Verdugo Park է, կը խորհիմ թէ հաւաքուեցան Glendale մեր քոյր եկեղեցիին հետ, արդէն իբր առաւօտեան արեւածագի պաշտամունքը տօնել միասին։ Ինչ որ Աստծոյ խօսքի մէջ կը պատմէ, մէկշաբթի առաւօտուն կանուխէն կիներ ելած էին, խունկերը առած, անուշահոտները առած, գերեզման կ'երթային, Մարիամը զատ գնաց, ուրիշներ գացին գերեզման, երեք օրեր անցած էր, Յիսուսը թաղուած էր եւ վերջացած էր պատմութիւնը։ Բայց փառք Աստուծոյ, որ հոն չի մնաց, հոն չի մնաց։ Մենք կ'ուզենք Տէրոջը կեանքէն պատահած այս օրուան եղածը տալ, պատմել, ուրախութիւնով յիշել։ Աստուած, կ'ըսէ, յարուցանեց զայն մահուան ցաւերը քակելով, քանզի հնարաւոր չէր, որ ինք, Յիսուս, անկէ բռնուի։ Պատմութեան առաջին անգամ ըլլալով մէկը, մարդ մը, մահուան յաղթած էր, յարութիւն առած էր նոր մարմինով, նոր անձով Յիսուս Քրիստոս ինքը։ Այսօր անոր մասին է, որ պիտի խօսինք։ Ուրիշ օրինակներ տալու ատենը չէ։ Յարութեան տօնը մեզի կու տայ ամենամեծ պատգամը բոլոր մոլորակի մէջ, բոլոր աշխարհի մէջ։ Եւ ինչպէս աղօթքիս մէջ ալ յիշեցի, քրիստոնէութեան համար այսօր նաեւ անձիք իրենց կեանքը կու տան, քանի որ մեծ բան մը պատահեցաւ, իրականութիւն մը եղաւ 2000 տարիներ առաջ, մեր մտքին մէջ չէ։ Կան այսօր անոնք, որ կը հաւատան, թէ յարութիւնը մտքի պատմութիւն մըն էր, գաղափար մըն էր։ Հռոմէացիները ատիկա իբր սուտ կերպով տարածեցին, ըսելով. «Աշակերտները գիշերով գաղտուկ տեղը եկան, մարմինը գողցան Յիսուսի, որպէսզի ըսեն, թէ յարութիւն առած է»։ Ուրիշներ կան, որ կը հաւատան մարմնով իրական, ֆիզիքական յարութիւն առած չէ, բայց մենք հոս ենք այսօր ըսելու, թէ իրապէս Քրիստոս յարեաւ ի մեռելոց։ Օրհնեալ է յարութիւնը Քրիստոսի։ Քրիստոս յարութիւն առաւ 2000 տարիներ առաջ, իրականութիւն է ատիկա։ Եւ այսօր Սուրբ Հոգիին միջոցաւ այս կիրակի առաւօտուն Յիսուս Քրիստոս մեր մէջ ներկայ է։ Ուրիշ մեռնողներու պէս չէ, որ պատմութիւն մըն է ասիկա։ Եւ այդպէս անցած կը յիշենք, պատմութեան էջերը կը թղթատենք, մեր ձեռքերուն մէջ գիրքեր կայ, history ըսելով ետ կ'երթանք եւ կը կարդանք։ Ոչ, Քրիստոս մեր մէջ ներկայ է այսօր, հիմա հոս է, հիմա հոս է։ Որո՞նք կը հաւատան Տէրոջը հոս ներկայ ըլլալուն համար այսօր։ Իրապէս Տէր մեր մէջ ներկայ է եւ ատիկա կ'ուզենք ըսել։ Պատգամը չմոռնանք, Յիսուս հոս է։ Ամէն անգամ որ պատգամ կը տրուի, կ'ուզենք հարցնել, որ այո, ի՞նչ է պատահած, պատգամին նիւթը ի՞նչ է, բայց նոյն ատեն ալ պատգամին հետ հարցնելու, թէ ատի ինծի համար ինչ տարբերութիւն կ'ընէ։ Every message that we have, we ask the question, what is the message? And also, so what the message? Մեզի համար ինչ տարբերութիւն կ'ընէ։ Եւ այդ ալ ատ է, որ քրիստոնեաներս, անոնք որ Տէրոջը անունով կանչուած են, անոնք որ իր արիւնով փրկուած են, Յիսուս քեզի հետ է այսօր։ Կենդանի փրկիչը ոչ թէ անունով մէկ մըն է, որ եկաւ գնաց, հապա Easter, Զատիկը մեզի համար իրականութիւն մը ունի։ Քրիստոս կ'ապրի։ Եւ ինքը խօսք տուաւ, ահաւասիկ ես ձեզի հետ եմ, ըսաւ, մինչեւ աշխարհի մէջ վերջաւորութեան։ Ահաւասիկ, ըսաւ, ես բնաւ քեզ պիտի չթողում, քեզ պիտի չլքեմ։ Ատի ըսել է, որ Յիսուս մեր մէջ ներկայ է, Յիսուս մեզի հետ է, եւ ոչ թէ պատմութեան մասին է, որ կը խօսինք, ոչ թէ յիշատակութեան տօն մըն է, որ կ'ընենք այս առտու, a memorial ceremony this morning. It's not. Չէ մեռած, մեռած մէկուն համար չենք պատմեր, հապա կենդանի Յիսուս հոս է։ Ուրբաթ օրը որ կը դիտէինք շարժապատկերը Յիսուսի կեանքէն, այդտեղը գեղեցիկ նախադասութիւն մը, երբ եկան աշակերտները գերեզմանը նայելու, տեսնելու, չկար Յիսուս։ Իր կտաւները, որ կապուած էր անով, ծալլուած, դրուած այդտեղը, չկար։ Եւ Յովհաննէսը ըսաւ. «He's gone, he's gone»։ Բայց Պետրոս ալ դարձաւ իրեն, ըսաւ. «He's back, he's back»։ He's gone, այո, գացած է, չենք գիտեր, նոյնիսկ ատոր մէջ կրնայ ըլլալ, որ մարդիկ գողցան զինքը, տեղ մը տարին, ուրիշ տեղ մը թաղեցին, he's gone։ Բայց իրականութիւնը ան է, որ no, he's back։ Ետ մեզի հետ է, ինչպէս որ խոստում տուաւ, երեք օր վերջը Աստուած զինքը յարուցանեց։ Յիսուսի յարութիւնը մեզի կ'ըսէ այսօր, որ ինչ որ ինք ըսաւ, ուրեմն ճշմարիտ է։ His promises are true։ Եթէ ինքը կենդանի է, եթէ իրաւ յարութիւն առաւ, որ կը հաւատանք, անոր համար իր խոստումներն ալ որ տուաւ, ինչ որ ըսաւ, երկինքէն դրոշմուած, վաւերացուած իրականութիւններ են։ Ուրեմն այսօր կը հաւատանք, որ ինչ որ Յիսուս ըսաւ. «Ես եմ ճամբան, ճշմարտութիւնը եւ կեանքը, մէկը Հօրը քով չի գար բացի ինծմով, ան որ մեռնի ինծմով, թէեւ մեռնի, պիտի ապրի»։ Յարութիւնը եւ կեանք, ինչ որ Յիսուս ըսած է, ճշմարիտ են։ Այսօր կը հաւատա՞ս, որ միակ դուռը, միակ ճամբան Հօրը երթալու Յիսուս Քրիստոսի միջոցաւ է։ Ուրեմն յարութիւնը մեզի այս առտու այդ պատգամը ունի, որ ինչ որ Յիսուսի բերնէն ելաւ, ճշմարիտ է։ Ինչ որ promise ըրած է, խոստացած է, պիտի կատարէ Յիսուս։ Երրորդը, յարութեան այս տօնը մեզի իրականութիւն մը կ'ըսէ, որ երբեք չէ եղած, այդ ալ, որ մահը պարտուած է։ Death is defeated։ Մահը պարտուած է։ Ամենամեծ թշնամին քեզի եւ ինծի, մարդկութեան, աշխարհի ամենամեծ թշնամին մահն է, գերեզմանն է, եւ մէկը չէ կրցած անոր յաղթել։ Ամէն տեսակ յաղթութիւններ տարած են, այսօր ալ աւելի կը տանին գիտական աշխարհի մէջ, աշխարհագրական, ուրիշ տեսակ ամենայն դժուար հարցերը լուծուած, բացի մահը։ Եւ Յիսուս մահուան ալ յաղթեց։ Ուրեմն այդ ճշմարտութիւնը այսօր իրականութիւն կը դառնայ, որովհետեւ զաւակները մարմնին ու արիւնին հաղորդակցեցան, ինքն ալ անոնց բաժնեկից եղաւ, որպէսզի իր մահովը փճացնէ զանիկա, որ մահուան իշխանութիւնը ունէր, այսինքն՝ սատանան։ յաղթեց անոր վրայ, մահուան, մեղքին, եւ ազատէ զանոնք, որ մահուան վախովը միշտ ծառայութեան մէջ կ'ապրէին։ Ուզենք կամ չուզենք, մահը մեզի ալ վախ կ'ազդէ։ Չ'ուզեր մէկը մեռնիլ։ Մահը մեզի ալ թշնամի է։ Օր մը չէ, օր մը պիտի գայ, բայց չենք ուզեր։ Բայց Քրիստոսի յարութիւնովը մէկ անգամ միշտ Յիսուս յաղթեց մահուան, ջնջեց մահուան այդ վախը։ Ո՞ւր է, ով մահ, կ'ըսէ, քու խայթոցդ, ատիկա չկայ։ Մահը խափանեց Յիսուս եւ լուսաւորեց կեանքը ու անմահութիւնը Աւետարանին միջոցաւ։ Յիսուս իրաւ մահուան վրայ յաղթեց։ Այլեւս մահը քրիստոնեային համար, Յիսուս Քրիստոսի հետեւորդին համար ազդեցութիւն չունի։ Երբ որ մահը կու գայ Քրիստոսով ննջեցեալներուն, անմիջապէս մեր աչքերը կը բանանք իր ներկայութեան մէջ։ Հարցումս, ե՞րբ պիտի մահուընէ մենք ալ վախնալը դադրինք եւ կեանքը ուրախութիւնով ապրինք, ուրախութիւնով ապրինք։ When are we going to stop fearing death and start believing in Jesus? Յիսուսի ըրածով, Յիսուսի կեանքի այդ յարութիւնով, այսօրուայ պատահածով, 2000 տարիներ առաջ մահը պարտուած է։ Յիսուսի յարութիւն առնելով մենք կրնանք քաջաբար, համարձակ կերպով կեանքը ապրիլ։ Ինչ ալ պատահի մեր կեանքերուն մէջ, քանի որ Յիսուս յարութիւն առած է, քանի որ Յիսուս մեր հետն է, մեր հետ կը քալէ, մեզի հետ է, կեանքը քաջաբար կրնանք ապրիլ։ Ոչ թէ դիմացի գալիքովը, անորոշութիւնովը, մահուան վախովը ապրինք, հապա ապրինք ուրախութիւնով, boldly living, քանի որ մահը մեր վրայ չ'ազդեր։ Ի՞նչ քեզ ետ կը պահէ, որ կեանքը ուրախութիւնով ապրիս։ Ի՞նչը։ Քրիստոս յարութիւն առած է, ուրեմն քաջաբար այդ կեանքը, որ քեզի տուած է, ապրիր ուրախութիւնով։ Յիսուսի յարութիւնը մեզի Աւետարանի պատմութիւնը կու տայ, Աւետարանի պատգամը կու տայ, քարոզչութիւնը կու տայ։ Յիսուս Քրիստոսի Աւետարանը ամենակարեւոր եւ զօրաւոր պատգամն է աշխարհի վրայ, եւ ամէն մարդ պէտք է որ լսէ։ Ոչ թէ միայն Զատկուայ առաւօտուն, ոչ թէ միայն արթնութեան ժողովներու ատեն, այս Աւետարանը, որ Յիսուս Քրիստոս բերաւ, իր թագաւորութիւնը, որ սկսաւ աշխարհի վրայ, հոգեւոր կեանքը, որ բերաւ, մեղքերու թողութեան Աւետարանը, որ բարի լուր է բերած է, ատիկա բոլոր աշխարհ պէտք է որ լսէ, եւ մենք անոր վկաներն ենք։ Ես ու դուն անոր վկաներն ենք եւ առանձնաշնորհումը ունինք այդ Աւետարանով դիմացիններուն, անձերու, որոնք մեղքի շղթաներով կապուած են, անոնց ազատութիւն քարոզելու համար։ Մենք ենք վկաները անոնց Աւետարանը տալու, որ իրենց խաւար կեանքերու մէջ են, Աւետարանը լուսաւորեց կեանքը, անմահութիւնը Աւետարանին միջոցաւ, այդ պատգամը տալու առիթ ունին, քանի որ Քրիստոս յարութիւն առած է։ Ուրեմն ե՞րբ պիտի դադրինք այլեւս մենք մեր անձին ըսելու թէ՝ դուն կեանքը ապրիր, մարդիկ կը տեսնեն եւ կը հաւատան։ Միայն ապրելով ալ չըլլար լռելեան, պէտք է որ լսեն Աւետարանը։ Ուրեմն այսօր յարութեան զօրութիւնը քեզ ալ զօրացնէ, որ այս Աւետարանին պատգամը կրնանք շատերու տալ, քանի որ Քրիստոս յարեաւ։ Անոնց, որ Քրիստոսի մէջ կ'ապրին, այս լուրը բարի լուր է։ The gospel is good news. Ամէն բանը բարի է անոր համար։ Մենք Քրիստոսի մէջ ենք այստեղէն մինչեւ յաւիտենականութիւն։ We are in Christ from here to eternity. Բարի լուր է, եւ ատիկա մենք կը հաւատանք անոր։ Ինչ որ կը պատահի կեանքի մէջ, կրնայ ըլլալ ատոնք speed bump-եր են, ինչ որ արագութիւնը երբեմն կ'ընդդանդաղեցնեն, օթոները երբ կը քշենք թաղերու մէջ, երբեմն տուներու այդ, ուր որ պզտիկներ կրնան ըլլալ, երբեմն speed bump-եր կը դնեն։ Ուրիշներ ատիկա կը կոչեն պառկած զինուորներ, sleeping policeman, speed bump-եր, ուզես չուզես քիչ մը կը դանդաղիս, եթէ օթոդ չես ուզեր որ վնասուի։ Ուրեմն կեանքի ընթացքին ալ, այո, դժուարութիւններ կրնան գալ, բայց Յիսուսի հետ ենք։ Բարի լուր է ասիկա։ Եւ եթէ դժուարութիւններ գան այդպէս, կրնան speed bump-եր ըլլալ, բայց մինչեւ յաւիտենականութիւն Տէրոջը հետ ենք, բարի լուր է։ Մեղքերս ներուած են, դատապարտութիւն չկայ, մեղքերս խաչին վրայ քամուեցան, Յիսուս Քրիստոսի արիւնը զիս կը լուայ ամէն մեղքէ։ Այլեւս դատապարտութիւն չկայ անոնք, որ Յիսուս Քրիստոսի մէջ են, ասի բարի լուրի նշաններն են։ Վերստին ծնած եմ, Տէրոջը ընտանիքին, Աստուծոյ որդեգրուած եմ, իմ անունս կենաց գիրքին մէջ գրուած է, Սուրբ Հոգին իմ մէջս կը բնակի, ինծի հովանի է, իր ձեռքերուն մէջն եմ, իմ առջեւէս կ'երթայ, իմ ետեւէս կու գայ, փրկուած եմ, ներուած եմ, կանչուած եմ, ղրկուած եմ, Տէրը կ'ուղղէ իմ քայլերս, կը սորվեցնէ ինծի, կ'օրհնէ զիս, կը լեցնէ զիս իր հոգիով եւ կ'ապրիմ կեանքս Տէրոջը համար։ Ահաւասիկ բարի լուրը։ Ահաւասիկ քրիստոնեային կեանքը ինչպէս կ'ըլլայ յարուցեալ Փրկչին հետ ապրելով։ Ուրեմն, այո, կը քարոզենք մեղքի դէմ, կը քարոզենք սխալներու դէմ, կը քարոզենք, որ այս աշխարհի կեանքը պէտք չէ ապրինք, Յիսուսի հետ պէտք է ըլլանք, բայց լուրը բարի լուր է։ Եւ այս բոլորը կամաց-կամաց սորվելով մեր կեանքերը այնպիսի կեանքեր կ'ըլլան, որ կը սպասենք այդ օրուան, որ Յիսուսի խոստումներէն մէկը ան էր, որ նորէն պիտի գամ։ I will come again, որպէսզի անոնք, որ իր անունով փրկուած իրենները, իրեն քով առնեն։ Ուրեմն, եթէ իր բոլոր խոստումները շիտակ են, այդ ալ պիտի իրականանայ, սուտ չի խօսիր։ Ամէն օր ինքզինքնիս կը նուիրենք Տէրոջը նոր, կը յանձնենք ինքզինքնիս անոր, կը սորվինք Աստուծոյ հետ քալել ինչ ըսել է, Աստուծոյ խօսքէն ինքզինքնիս կը նուիրենք, որ Քրիստոսի մէջ մեծնանք եւ աճինք։ Այս օրերը շատ մը պատգամներ, շատ մը կարեւոր նախադասութիւններ, քարոզներ, շատ բաներ կը գրուին, քոմփիւթըրի վրայ կ'անցնին եւ վերջն ալ կ'անհետանան, delete կ'ըլլան, կ'աւրուին։ Ես երէկ բանէ մը անցայ, ընտանիքս ալ բոլորը զգացին, կարեւոր ֆայլեր, որ քոմփիւթըրիս վրայ դրած էի, iPhone-ին վրան կար, iPad-ին վրան կար եւ այլն, մէկ հատը աւրելով, բոլորը աւրուեցան։ Եղեր տեղ մը օդի մէջ, cloud-ի մէջ, իրարու հետ ձեռք ձեռքի բռնած են բոլորը, մէկ հատը կ'աւրես նէ բոլորը, they are synced together, thank you, հիմա կ'ըսէք ինծի ատիկա։ Կարեւոր մաս մը, thank you, տղաս ալ լուր ունէր այդ բոլոր եղածէն, ջանաց ինծի օգնել, բայց չկրցանք ետ բերել այդ բոլոր message-ները, ֆայլը, deleted։ Այս օրերուն generation-ն ալ կոչուած է generation delete։ Եթէ չէք գիտեր, այդպէս է։ Ամէնն ալ կը ջանան իրենց թեքսթերը ղրկել անմիջապէս վերջը աւրուելու նպատակաւ, որպէսզի հետք մը չի մնայ, nothing to be left behind, ուրիշը չի կարդայ, չի տեսնէ, ուրեմն տարբեր-տարբեր app-եր կան։ Գիտէի՞ք, ատի app մը կայ, որ կը ղրկես եւ հետը ժամանակը կը դնես եղեր։ Let's say 2 hours, 40 minutes, ինչ որ են է։ Ուրեմն դիմացինը երբ որ կարդաց եւ այդ ժամանակը անցաւ, it is deleted, վերջացաւ։ Ուրիշ մը կայ, որ եղեր app մըն է, 1.5 մայլ շրջանակի մէջ միայն կրնաս ղրկել, ատկէ աւելի չերթար, միայն այդ տեղերը։ Ուրիշ app մը կայ, որ միայն բարեկամներուդ կ'երթայ։ Կ'արթնցնէ զիրենք նոյնիսկ, մինչեւ որ կարդան, վերջը delete կ'ըլլայ։ Delete ըլլալը շատ նշանաւոր movie մըն ալ կար, կը դիտէինք 60-ական թուականներուն Լիբանանի, վերջը 90-ին նորէն ելաւ, վերջը սկսան 2000-էն վերջ Թոմ Քրուզը կը խորհիմ ատոր մէջը կապ ունեցաւ, Mission Impossible կ'ըսէին։ Ատոր սկիզբը, եթէ կը յիշէք, շատ հետաքրքրութիւնով մտիկ կ'ընէինք, "Your mission, Mr. Phelps, if you accept it, is this." Գաղտնի mission մը կու տար այս լրտեսներու գլուխին, անձին, եւ կը բացատրէր, ասանկ պիտի ընէք, ատի մարդը բռնէք, ատի մեռցնէք, միւսը բռնէք, բեզի, մեզի, եւ վերջաւորութեան կ'ըսէր, այս բոլորը հիմա, "This message will self-destruct in 5 seconds." 5 seconds, right? Եթէ մտիկ ըրիր, հասկցար, that's it։ 5 երկվայրկեան մէջ կը սպասէինք, որ այդ tape recorder-ը մէկէն մուխերու կը սկսէր եւ կ'աւրէր։ Կամ թելեֆոնի սենեակը, որուն մէջ էր, մուխ կը սկսէր, կը պայթէր, կը վերջայ, self-destruct։ Message-ը ուրիշ մէկը պիտի չգիտնայ, իրենք միայն գիտեն, լրտեսները ուրիշը պիտի չուզեն, որ գիտնալ, քանի իրենց գործը կը խափանուի, destruction, self-delete, որեւէ բան մը մնայուն չի մնար, պատգամները կ'ուզեն, որ վերջացուի։ Deleted, self-destruct, ժամանակաւոր, timely, erasable, եւ ատանկով կը ջանանք ապրիլ, բան մը չենք ուզեր, որ endure ընէ կամ մեզի յանցաւոր հանէ, պատգամները այդպէս եղած են։ Բայց այս պատգամը, որուն մասին կը խօսինք հիմա, յաւիտեան կը մնայ։ Յիսուսի յարութեան պատգամը մեզի մինչեւ մեր կեանքին վերջը եւ յաւիտենականութիւնը իրականութեան պիտի անցնէ։ Եւ նայեցէք, ասպէս պատահեցաւ։ Հին Կտակարանի էջերուն մէջ, մարդկութեան այդ պատմութեան մէջ երբեք մէկը մահուան չէր յաղթած։ Անոնք, որ հնգամատեանը ունէին Սուրբ Գիրքի առաջին հինգ գիրքերը, որ հրեաներն էին, անոնց պատմութիւններուն մէջ Աստուած ինքզինքը յայտնած էր ձեւով մը, ժամանակի մը համար, իր փառքը կը յայտնէր, իր ողորմութիւնը, իր սէրը կը յայտնէր, բայց ժամանակի մը համար, մարդիկ չէին գիտեր։ Հեթանոսները մանաւանդ երբեք Աստուած չէին ճանչնար, եւ այդ բոլորի մէջ, երբ որ կ'ըսէր՝ «Իմ ողորմութիւնս յաւիտեան է, գոհացէք Տէրոջմէն, բարի է, ողորմութիւնը յաւիտեան է, իր սէրը յաւիտեան է», տակաւին աս մահուան մասին փաստ մը չկար, որ մէկը կրցած էր յաւիտեան ապրիլ։ Ողորմութիւնը Յիսուսի, Աստուծոյ սէրը յաւիտեան չէին գիտեր։ Մահը կու գար, ամէնն ալ կ'առնէր։ Հեթանոսները երբեք Աստուած չէին ճանչնար, եւ այդ էջերուն մէջ, այդ Աստուածը, որ մոլորակները ստեղծած էր, լեռները ստեղծած էր, աստղերը երկինքի մէջ կախած էր, մահուան մասին որ կը խօսէր, մարդկութիւնը փաստ մը չունէին, որ Աստուած իրաւ մահուան վրան ալ կ'իշխէ։ Եւ հրեայ ժողովուրդը նոյնիսկ Աստուծոյ զօրութիւնը, այո, գիտէին, անոր բարիքները գիտէին, ողորմութիւնը գիտէին, բայց մահուան մասին Մովսէսն ալ մեռաւ, Ահարոնն ալ մեռաւ, միւս մեծերն ալ մեռան, մահը տակաւին իրենց համար իրականութիւն չէր, որ Աստուած անոր վրայ կ'իշխէ, մինչեւ որ Յիսուս եկաւ։ Մինչեւ որ Յիսուս եկաւ։ Յիսուս ապրեցաւ իր կեանքը, մեռաւ խաչափայտի այդ դժուար մահը, եւ ամէնուն պէս ինքն ալ մեռաւ, բայց հոս է տարբերութիւնը։ Երրորդ օրը յարութիւն առաւ։ Ահաւասիկ առաջին անգամ ըլլալով Յիսուս յաղթեց մահուան։ Աստուծոյ խոստումները, որ մահուան վրան ալ իրական, ինքը ստեղծիչ Աստուած է, կրնայ ստեղծել, կեանքը կրնայ տալ, առաջին անգամ ըլլալով Յիսուսի միջոցաւ այդ յարութեան տօնի առթիւ 2000 տարիներ առաջ Աստուած իրական կրցաւ փաստել իր սէրը, իր կեանքը, իր ողորմութիւնը, Յիսուս յարութիւն առաւ։ Ուրեմն ամենամեծ թշնամին, monster-ը, հրէշը որ կար, մահը, Յիսուս յաղթեց անոր։ Something happened that day։ Եւ չըլլայ որ խորհինք թէ պատմութիւն մըն է, առասպել մըն է։ Այսօր աշխարհի ամէն կողմերուն մէջ եկեղեցիներ կան, որ խուռներամբ լեցուն, դռներէն դուրս ժողովուրդ հաւաքուած են կամ հանգիստ ասպէս նստած են։ Եկեղեցիներու մէջ, որ հարիւրաւոր տարիներ առաջ սկսած են, կամ խմբակներ, որ դեռ անցեալ շաբաթ միասին եկան, տարբերութիւն չըներ, քրիստոնեաներ այսօր հաւաքուած այս յարութեան տօնը կը լսենք եւ փառք կու տանք անոր։ Բան մը պատահեցաւ եւ ատ ալ ճշմարտութիւն մըն էր, որ մինչեւ այսօր մեզի կու գայ, եւ չըլլայ որ ատոր հակառակը հաւատանք, որ գաղափար մըն է։ Յիսուս իրական յարութիւն չառաւ, բարի ուսուցիչ մըն էր, ապրեցաւ, լաւ բաներ սորվեցուց, մեռաւ, գնաց։ Ոչ։ Մէկ մըն է, որ մեր պատմութիւնը, մեր թուականները իր կեանքով սկսան։ Այսօր կը տօնենք 2015-ը, հասած ենք, որու կեանքէն սկսած է։ Ոչ ատի Բուդդայի կեանքն է, ոչ Մուհամմեդի կեանքն է, Յիսուսի կեանքը, ինչ որ սկսաւ 2000 տարիներ, քանի որ յարութիւն առաւ, իր կեանքը զօրութիւն կ'ունենայ։ Այս առտու միասին հաւաքուած Աստուծոյ փառք կու տանք։ Աստուծոյ փառք կու տանք, որ յարութիւնը մեզի հասած է։ Այո, Պետրոս այդ գերեզմանէն դուրս ելլելով գնաց ապշահար, ուրախացած, պատմութիւնը տալու համար. «Գացէք բոլոր աշխարհ, աւետարանեցէք, սորվեցուցէք», հետեւանք մը ունեցած է Յիսուս մեզի հետ ըլլալով, ինքն ալ այդ առաւօտուն, երբ որ աշակերտները հաւաքուած էին, վստահ չէին գիտեր ինչ կը պատահի, տակաւին Յիսուսի յարութիւն առածը կիներէն լսած էին, ուրիշներէ լսած էին, այնտեղը Յիսուս ինքզինքը յայտնեց իրենց։ Եւ առաջին նախադասութիւնը, որ ըսաւ իրենց. «Խաղաղութիւն ձեզի»։ Do not be afraid. Peace, I give you peace. I give you my peace. Խաղաղութիւնս կու տամ ձեզի։ Իր ձեռքերն ու կողը ցուցուց անոնց։ Աշակերտներն ալ ուրախացան, երբ Տէրը տեսան։ Յիսուս նորէն ըսաւ իրենց. «Խաղաղութիւն ձեզի»։ That peace is so important այսօր։ Այսօր աշխարհի մէջ ամէն աշխարհը խաղաղութիւն կը փնտռէ։ Ամէն տեսակ ժողովներ կ'ընեն, դրացի երկիրներ, թշնամի երկիրներ խաղաղութիւն կը փնտռեն։ Աշխարհի մարդկութեան փնտռածը այդ խաղաղութիւնն է։ Ոչ թէ միայն դուրսի խաղաղութիւն, ներքին խաղաղութիւնն է։ Յիսուս այն օրը իրենց ոչ թէ ըսաւ խաղաղութիւն այդ ձեւով մը, որ վախցան, որ ոգի մը, they are seeing a ghost, their teacher is alive, walking in front of them, "Peace I give you." Անոր հանդարտեցնելու համար չէր ըսելը։ Իրենց տառապեալ, ալիքներով լեցուն, փոթորկոտ սրտերուն խաղաղութիւն կու տար։ Պիտի ձգէ երթար, բայց ըսաւ. «Խաղաղութիւն, իմ խաղաղութիւնս կու տամ ձեզի»։ Այո, Յիսուս մահուան յաղթեց, մեծ յաղթութիւն մըն է, ատի քեզի խաղաղութիւն թող տայ։ Have peace in Christ։ Գերեզմանին յաղթեց։ Եթէ Յիսուս մահուընէ աւելի զօրաւոր է, յաղթած է մահուան, արդեօք եթէ անգործ ես դուն այսօր, նիւթական նեղութիւններու մէջ ես, դժուարութիւններ կայ, արդեօք անկէ ալ զօրաւոր չէ՞ այդ Յիսուսը, որ մահուան յաղթած է։ Անոր համար քեզի կ'ըսէ. «Խաղաղութիւն ունեցիր։ Ատոր մէջ նոյնիսկ ես քու հետդ եմ»։ Եթէ հիւանդութիւն, բարեկամդ, սիրելիդ հիւանդ է, կեանքի դժուարութիւնները կայ, չարութիւն կայ մեր չորս կողմը, terror-էն սկսեալ ամէն տեղի մէջ վախեր կայ, Յիսուս, որ մահուան յաղթած է, քեզի կ'ըսէ. «Խաղաղութիւնս կու տամ ձեզի»։ Անոր մէջ նաեւ այդ Յիսուսը, որ մահուան յաղթեց եւ խոստում տուաւ, որ ամէն բանի մէջ քեզի հետ պիտի ըլլայ, իր կեանքը տուաւ, զոհուեցաւ քու մեղքերուդ համար, որ քեզ Աստուծոյ հետ հաշտեցնէ։ Ուրեմն այսօր կ'ըսէ. «Խաղաղութիւն քեզի»։ Տէրոջը հետ հաշտուած ես։ Յիսուս, որ խոստացաւ քու աղօթքներդ լսել, երբ որ կանչես իրեն քու տկարութեանդ մէջ, եւ կեանքդ լեցնել Սուրբ Հոգիով, որ զօրացնէ քեզ, ուրեմն հաւատա իր ըսածին, խաղաղութիւն քեզի, խաղաղութիւն ունենաս ատով։ Յիսուս, որ խօսք տուաւ, Աստուծոյ աջ կողմը նստած է, այո, ետ պիտի գայ, որ մեզ ալ իր յարութեան այդ զօրութիւնով յարութիւն առնել տայ։ Ուրեմն այդ խոստումով այսօր ալ խաղաղութիւն ունեցիր։ Սաղմոսերգուն այս նոյն 118-րդ Սաղմոսի մէջ կ'ըսէ. «Պիտի չմեռնիմ, հապա պիտի ապրիմ եւ Տէրոջը գործերը պիտի պատմեմ»։ Յիսուս, որ խոստացած է քեզ երբեք չթողուլ, չի լքել։ Արդեօք քու հիւանդութեանդ մէջ, cancer-իդ մէջ, ինչ որ է, քու ամուսնալուծումի կեանքիդ մէջ, դժուարութիւններուդ մէջ, ընկճուած կեանքիդ մէջ, միենակութեան կեանքիդ մէջ, Յիսուս քու հետդ է եւ քեզի կ'ըսէ. «Խաղաղութիւնս կու տամ քեզի։ Իմ հետս ապրիր այս կեանքը, հաւատա ինծի, սրտերնիդ չխռովի», ըսաւ։ «Հաւատացէք ինծի, իմ խաղաղութիւնս կու տամ ձեզի»։ Ուրեմն այս առտուայ յարուցեալ Փրկչին պատգամը քեզի եւ ինծի, իր խաղաղութիւնը մեզի կու տայ։ Խոստումը ճշմարիտ է։ Եւ Աստուծոյ սէրը, ողորմութիւնը, որ յաւիտեան է, կ'ըսէ Սաղմոսերգուն, փաստուեցաւ, քանի որ Յիսուս յարութիւն առաւ։ Ուրեմն այս պատգամը erase ըլլալու պէտք չկայ։ Մի քանի ժամ պահուելէն վերջը delete ընելու պէտք չունինք, ոչնչացնելու պէտք չունինք, յաւիտեան կը մնայ։ Երբ Աստուած կը խօսի, իր խոստումը յաւիտեան կը մնայ, իր ողորմութիւնը յաւիտեան է, իր սէրը յաւիտեան է, այդ կեանքը, որ մեզի կու տայ, յաւիտեան է Յիսուս Քրիստոսի անունով։ Այս է այն օրն, որ Տէրն ստեղծեց։ Յարութեան տօնը մեր ամենազօրաւոր օրն է։ Անոր մէջ է, որ Աստուծոյ ճշմարտութիւնները կը հասկնանք, իրական կը դառնայ, մեր սրտերը կը զօրացնէ, մեր հոգիները կը կենդանացնէ եւ մեզ Տէրոջը զաւակներ կ'ընէ, յաւիտեան իր հետը ապրելու։ Ուրեմն կրնանք նորէն ըսել ուրախութիւնով. «Քրիստոս յարեաւ ի մեռելոց»։ Օրհնեալ է յարութիւնը Քրիստոսի։ Տէրը օրհնէ ձեզ իր փառքին համար։ Ոտքի վրայ աղօթենք միասին։ Ով յարուցեալ Փրկիչ, քեզի հետ է որ կը խօսինք։ Ոչ թէ մեր ձայները օդին մէջ չենք գիտեր ուր կ'երթան, կամ պատերուն զարնուելով ետ մեզի կու գայ, հապա հետդ է որ կը խօսինք, յարուցեալ Փրկիչ, կենդանի Փրկիչ։ Շնորհակալ ենք որ Հայրը քեզ յարուցանեց։ Շնորհակալ ենք որ երբ քու հոգիդ իր ձեռքերուն մէջ յանձնեցիր, այդ խաչելութեան ատեն, Հայր Աստուած այնչափ սիրեց աշխարհը, քեզ իր միածին որդին տուաւ, որ ամէն ով որ անոր հաւատայ չկորսուի, յաւիտենական կեանք ունենայ։ Եւ այդ կեանքը մենք հիմակուընէ ունինք։ Շնորհակալ ենք խոստումներուդ համար։ Ան որ իմ անունս կը կանչէ, պիտի փրկուի։ Ով Հայր, այս առտու այդ յարութեան զօրութիւնը մեզ լեցնէ։ Եթէ յուսահատած ենք, մեզ նոր յոյսով լեցնէ, նոր կեանքով մը լեցնէ։ Այդ քու լոյսդ մեր մէջը միայն մեզ լուսաւորելու համար չէ, հապա մեր չորս կողմն ալ լուսաւորէ։ Կրնանք զաւակները ըլլալ կենդանի Աստուծոյ, որպէսզի մենք ալ ուրիշներու վկայութիւն կրնանք ընել, ուրախանալով Տէրը յարութիւն առած է։ Ով Տէր, մեր հետ գնա, քու կեանքդ մեր մէջ իրականութիւն դառնայ եւ ուրախութիւնդ, մանաւանդ խաղաղութիւնդ մեզի հետ ըլլայ, յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Ամէն։